icyubahiro n'ikimana. Icyubahiro n'ikimana. Murakoze cyane. Nabashimira ku mwanya wanyu mwafashe mukemera mukigomwa mukaza gusenga mu rusengero rw'umukozi w'Imana Pastor Dino. Murabizi ko nkora ibitangaza. Apostle, we hear of this. Niyo mpamvu urusengero rwacu barwita Life Happiness here. Ngo ubuzima buraremeka. Amen. Haleluya. Amen. Hari ikintu kimwe nshaka kubabwira. Hari ijambo nshaka tuganiraho riri mu byakozwe n'intumwa ibice 28 umurongo waho wa mbere. Tugiye kuvuga ku mugabo bita Pawulo. Pawulo yari mu nzu y'imbohe ari kumwe na Sila, yari umugore we. Ariko ngo kubera icyubahiro cy'Imana ngo barasenga bava mu nzu y'imbohe. Haleluya. Amen. Amen. Niyo mpamvu ngira ngo tuganire kuri uwo mugabo. Nukuri. Musome. Umutwe w'amagambo uravuga ngo incira iruma Pawulo ntiyagira icyabo. Murabizi incira ni inzoka. Niki? Ni inzoka. Kandi ni inzoka y'inkazi. Haleluya. Haleluya. Amina. Ushobora guhura n'inzoka ikakurumuka itupa. Ugize ngo haleluya. Amen. Ngo tumaze gukira tumenya yuko icyo kirwa cyitwa Merita. Amen. Haleluya. Amen. Ngo bene igihugu batugirira neza. Baducanira umuriro. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu rero natwe tuba twaje hano ku gicaniro. Amen. Gushaka amavuta y'Imana. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Wongera haleluya. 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 Nkuko mubizi hano buri wa gatandatu tugira amateraniro yera. Haleluya. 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 Amen. Tuba turi kumwe na pasiteri guturuka i Kantarange. Haleluya. Amen. Ndabizi bamwe hari ibibazo bibaremereye. Mwaje gushaka ubuzima bwiza. Nukuri. Haleluya. Amen. Hari abananizwa n'umuryango. Urabizi papa, urabizi. Haleluya. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu nabazaniye abakozi b'Imana. Umwe ava muri Israel n'Umuyahudi. Haleluya. Amen. Haleluya. Hari uturuka mu Butaliyani. Amen. what? Bamwita uwo ngo Kabivani. Amen. Idi Amani Kabivani. Haleluya. Haleluya. Amen. Baje kutubwira ibikorwa bya Yesu Kristo. Amavuta. Imbaraga, amavuta. N'uturuka muri Israel. Haleluya. Bo bagize n'amahirwe Yesu avukira muri Israel. Haleluya. Haleluya. Amen. It was at this moment he knew. Mukanya turabona batugezeho. Tukomeze dusome muri iki gitabo. Iri jambo ryamfashije. Iradufashije n'ukuri. Ngo nuko ngo bene igihugu batugira neza. Amen. Hari icyo ushaka kugera ahantu ariko ukabura umuntu ukugirira neza. Haleluya. Amen. Yesu we ushimwe. Ushimwe warahabaye. Haleluya warahabaye. Amen. Diakoni. Diakoni. Haleluya. Numvishije ku gipangu bakomanga bashobora kuba ari babakozi b'Imana baje. Simbuka ugereyo urebe ko aribo. Ubundi dukomeze tuvugira Imana. Jesus! Umukozi w'Imana. You know what I need to tell you? Mama Yannick
You will end up in tugeze McDonald's. ijambo ry'urufunguzo umukomere amashyi. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Nk'uko muzi ko uyu musozi w'Imana urusengero rwera ari mu mbaraga z'amasengesho, iyo umuntu ahageze arabohoka, iyo umuntu ahageze arakira. Tugiye gusoma Zaburi y'125. Tugiye gusoma Zaburi y'125, ni indirimbo y'amazamuka. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nk'uko imisozi igose i Yerusalemu, uko niko Uwiteka agosa abantu be uhereye ku iteka ryose ukageza na n'ubu. Amena. Imana iduhane umugisha. Haleluya. Amena. Haleluya. Amen. Ngira ngo bamwe murabahote. Hari amagambo avuze arangiza ngo nk'uko imisozi igose i Yerusalemu. Haleluya. Ikintu nakundiraga umugabo bitaga Paulo ngo yari umunyabyaha, ariko Imana imubonamo ubushobozi, imubonamo ubushobozi bwo gukorera Uwiteka. Nawe Imana yaguhindura iyi misatsi imeze nk'iy'ihene ikayihindura. Amen. Haleluya. Nawe ubu bwoya Imana yaguhindura. Haleluya. Ukaba umukozi w'Imana. Mureke twakire pastor. I am wounded too much. Guturuka pastor sere koronyo korobere Barakazna magari. Barakazna magari yari. ndabashimiye kuba mwitabiriye iri teraniro. Barakazna magari yari magari yari. Imana iduhana umugisha twese. Barakazna magari kagozere kamere. Nizere ko pasiteri wanyu yabambwiye Rakasakara gyebiri. ngiye nkora ibitangaza. Barakazna korkom magari yari yari yari. hahiye koko Hari ikintu Imana igitubwira ariko tukanga kucyumvira. Barakazna magari yari yari yari. Mufite Bibiliya zanyu? Rakasna korkom magari yari yari. Musome mu Baroma ibice 16. Barakazna korkom yari. What? Imana yari imirabwira Timoteyo, It was at this moment Korkom that he magari knew korkom yari yari. iramubwira ati nukubera iki Where gari kamere. udashaka kunyumvira. Kasna korkom magari yari. Timoteyo agira ubwoba bwinshi cyane Apostle, we have this. kubera ko ntabwo yari amenyereye kuvugana n'Uwiteka. Kuko korkom yari ketse yari. Nukajya ku musozi wabo Arasere korkom magari yari. arababwira ngo muhinduke, Rakasna korkom yari. arababwira ngo muhinduke. Haleluya. Kuko korkom magari sefere goriyo. Kubera ko yari yabibonekewe n'Imana. Wiki ka korsi kuruma. Uwiteka yakubonekeye ntabwo ujya uzana ibintu byo kuzuyaza, Wiki ka kasiro. ntabwo ujya uzuyaza. Warakara kasino murinyara. Ntabwo ujya uzuyaza gukorera Uwiteka. Akarkoni magari yamara. Iyi Imana yaguhamagaye Akaranya magari yara. uyikorana n'umwete wawe wose. Aynyamari yaya wargura. Niyo mpamvu hano Paulo Rakasna korkom yari gofera. ngo yari umunyabyaha. Rakasna korkom yari gura buriya. Imana iramubwira ati ngwino mwana wanjye, Arakorisi marika jama buriya. kuko Paulo Imana yari yaramubonyemo ubushobozi. Nyakorkom yari sefere. Hari ukuntu Paulo yakoraga ibikorwa bye Nyauraka. byo kurwanya Uwiteka, Nyauraka. byo kurwanya Uwiteka. Arakosna mari jafara gura. Ariko Imana imubonye imubonamo ubushobozi bwo kuyikorera. Arakosna korkom sere mari yafara ya. Imana imubonye imubonamo ubushobozi bwo kuyikorera, Nyakorkom sere kari yamara. arangiza atangira umurimo w'Imana. Amen. Arakorkasta karkasta for. Atangira umurimo w'Imana, Arakakaya. atangira guhindura bamwe, Haleluya. Nabura korkasta mari kari yafara ya. atangira guhindura bamwe.
Nyabura karkasar korko nyagabra. nibwo bamufashe Nyarakasa korko. barimo baramushinza kuba umugambanyi w'igihugu Yakosa korko jamara. ariko yaje gufungwa Yakosa korko jamara. bamukatira urwo gupfa Nyabura karkasar marko jamara. ariko Pawulo kubera kwihangana Nyara korko sa karke munyavergara. yabashije gutsinda ibigeragezo Nyavura korko Samaria. yabashije gutsinda ibigeragezo Nyavura korko Samaria. yabashije gutsinda ibigeragezo Nyavura we. Nyavura korko Samaria. abafite ibibazo Nyara korko nya. ndaje mbasengere mu kanya amina mureke dukomere umukozi w'Imana amashyi tugezeho ijambo ryiza Yesu niwe nzira y'ukuri mugende muzane imitungo yanyu yose mushyire hano kuko iby'isi tugende tubijugunye dutangire zero Uwiteka dutangirane umurimo wayo tujya dukorana haleluya niyo mpamvu abapasiteri baje kubabwira inkuru za Yesu Yesu iyo yajyaga kusengera yarakubwiraga ngo siga ibyo wari ufite byose reka abapfu bahamba babo dukore umurimo w'Imana Amen. reka twakire pasta Ibrahim Kabivani pasta je kono Alakini tumare. aradini no Alakini obai. Alakini in Jesus. Amen. Alakini in Jesus. Amen. mwongere muzamure Imana icyubahiro Amen. Alakini bon. nabazaniye inzira y'umusaraba Alakini bon jeune Jesus ou bon God. hari ibintu nje kubabwira Alako elegia. tugiye kugenda mu cyumba cy'amasengesho Alakini bon Jesus. mubasengere Ejilo keko ba. muzane ibyo mufite byose Alabo elekera. tubyereke Uwiteka Amen. muze tugende mu nzu y'Uwiteka Alakini. mu cyumba cy'amasengesho haleluya